special guestnan konta nos ki dia a kon esaki nega den otro di kuantu evento kaba bo ta bezig kaba di lidera. Pa esunnan ku no sa, Herrick ta bin na nomber di Atia. Ok, bo kuminsá einan. Dal bai. Bon, danki promé lugá pa e espasio atrobe. Cool FM semper tabata un di e supportersnan di e evento aki. Dos aña pasá nos a eigenlijk rebrand Women in Leadership pa lidera. 2 aña pasá nos a bin ku e tema di Purpose as Power, unda nos a papia over di eigenlijk bo mes propósito i kon bo por usa esei komo bo poder pa bai mas leu den bo bida. E aña aki, bo sa, e nos a wak ku mundu ta kambiando i e aña aki nos a nos a bin ku e tema ku yama Limitless. Anto dikon Limitless? Nos ke ègt pa hende kuminsá pensa ku nan ta ilimitá. E parti di e evento aki nos ta bai tin un par di international speakers i local speakers, pero e idea ta pa bo kibra bo mes limitashonnan i bira limitless. Sorry. Dus e parti ei ta unda nos ke bai, anto kon bo por limitá bo mes basá hopi hende tin limiting beliefs. Eseinan por bin dor di e society ku bo ta biba, ku nos ta biba den dje, bo environment ku bo a lanta den dje, bo sa kon hende ta papia ku bo i einan nos kier a trese gewoon tips, tricks i i make people echt uncomfortable di pone un letterlijk un spiel dilanti nan kara i i drenta den nan mes bek. Anto kon nos ta hasi esaki? Di mes nos ta bai tin algun di nos local speakersnan. Nos ta bai tin e psicologa Diana Salcedo cu ta bai papia over di esaki. E cu su perspectiva di Aruba mes, door cu e ta Rubiano y e ta traha kinan na Aruba, e por trece echt e local spin pa e wak e problemanan cu nos mester surpasa akinan hunto. Cultura di miedo? Cultura di miedo ta un tambe. Tin tin hopi cos cu cu ya aki ta diferente door di e society cu bo ta biba den dje no. Tambe nos tin Jason Gerlin cu ta conoci e propietario di Body Zone. E ta bay papia over di strong mind strong body. E ta bay papia over di esey unda toch pa bo bira ilimitá bo mester tin e hábitonan korekto i esei ta algu di mental toughness i physical toughness. I di parti di e speakernan internashonal ku nos tin, nos ta hopi honrá ku nos por tin Zina Dennis Tucker akinan na Aruba. Zina ta un persona konosí worldwide ku ta coach over di customer excellence, dus no solamente customer service, e ta bai un stap mas leu, dus customer excellence i e idea ta, Kon pa kambia e mindset asta mas na Aruba pa bira mas servicial, vooral den e mundo di horeca, hotel. Awor mes e ta bezig na airport cu un team eynan ta trahando riba esey. Dus e ta bay papia over di esey y con el tambe a pasa su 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 mes limitacionnan pa yega unda e ta. Den un very male dominated world el a crece hopi den e mundo di hotel. E ku su kasá tambe eigenlijk. Su kasá bijvoorbeeld ta un guy ku a kuminsá komo security guard i awor ta GM di un regional GM na Merka di un hotel chain. Dus ku ku konan asina doorzettingsvermogen, e mindset di keep growing bo ta yuda i bo por sigui krese. I tambe nos main keynote speaker ta Alistair McCaw. Alistair McCaw ta un un ya un skibidó di buki. Y e ta e ta e coach of coaches na Merca di United States Tennis Association. El a skibi shete buki, su most famous books nan ta Champion Minded, Lead with Purpose, Make an Impact, Mindset as Your Superpower y Habits That Make a Champion. Dus e ta bay touch upon tur e puntonan aki con bo por kibra bo limitacionnan y y haya un mindset di un campeon eigenlijk. Alistair, Ya, e kon kon nos a yega na dje, e tin un Instagram page, anto úniko ku ta hasi ta quotes, anto ora mi a bai mas deep, mi a drenta e rabbit hole di bai bon who's this guy, unda el a sali, anto ora nos a wak ègt e guy ki tin, bo sa, e shete bukinan tur ta best sellers, e e he travels segun mi kasi treshen dia pa aña e ta travel pa speak, segun mi dos siman pasá e tabata na Miami Marlins bijvoorbeeld, otro luna. E ta na e congreso di United States Tennis Association y he preaches what he what dus loke e mes a haci. E tabata un tennis coach tempo na ya. Su team di tennis, e ta tin un doubles team cu tabata number un di mundo. Y mi ta kere Tessely tambe sa si bo ta un tennis player, tennis ta one of the hardest mental sports paso e no ta den un team. Hopi bia bo ta bo so. Ta bo so riba e court, ta bo so tin cu pasa den bo mental blocks, bo challenges nan. Dus e ta bay papia echt over di esey y busca un conexion pa pa cu e crowd cu ta bay bini. Nice. Ainda tin ticket available? Unda tin ticket? Sí, sí, sowieso ainda tin tickets available. Mester bisa sí cu e e first mover tickets nan a caba. Esey nan a bay masha lihe mes den e prome siman cu nos a anuncia pa e miembronan di ATIA mes. Y ora nos a cuminsa pone riba social media, dus hendenan cu ta follow nos riba social media a wak e y nan a jump on it. E early adopter cu ta e e volgende ronde tin shete tickets, ayera nos a wak nan tin shete tickets a sobra di esey, dus mi lo bisa si ta interesa pa pa e ticket un tiki mas barata cumpra esey. Y tin e innovator tickets cu ta e e ticketsnan di mesa, e aña aki tin cu bisa cu tur hende ta bay sinta na mesa. Esey tabata un di e feedbacknan cu nos a haña dos aña pasa cu ta tin e verschil di mesa y no mesa, dus nos a bisa ok tur hende tin mesa pa asina ta mas comfortable tambe cu bo por take notes, bo por tin bo bo snacks, bo por bebe nan na na bo mesa etcetera, dus tur hende tin gewoon acceso na mesa eynan. Si bo ke cumpra mesa si te kere nos a bay saca un plato grond. Pronto mesun ku ora bo bai un konsierto bo por kis bo mesa ku einan nos tin ya varios mesa bendí kaba ku esunnan ku no ta bendí ku hende por ègt kis nan mesa dus e idea ta get your group together bo circle of friends ku ta growth dus ku ègt ke krese i buska tickets na einan i ticketsnan bo por yama nos na ATIA òf whatsapp nos riba sinku ocho 27593. Esei ta nos nos landlijn i WhatsApp lijn bo por yama nan òf subi atiaruba dòt òrg tin un pop up ta bin pa tickets òf lideraconference dòt òrg. E evento ta bai tuma lugar na Hilton? Sí, na Hilton, shete di sèptèmber. Di un or te ku sinku or di tardi. Ki ora ta bon pa yega? Bon, porta ta bai habri for di diesdos or, dus come bo lunch, bo ta bin, e prome prome cu un or ta bai tin souiso ora pa bo pa bo network un tiki cu hendenan cu ta eynan, bo sa dal un coy bebe, dal un snack. E horario nos a cambiele, dos aña pasa e tabata mainta pa atardi, nos a cambiele door cu toch hopi di nos tin tin yu etcetera y djasabra ta un dia hopi druk. Vooral mainta cu sport cu tur cos y nos a dicidi e ora ey pa haci el atardi di un pa cinco pasobra ta mas facil pa hendenan por schedule esey pasobra bo no ta kibra full e dia si bo cuminsa di ocho ora y mainta nuebe ora y mainta pa dos ora di atardi. Dus nos a haci el un tiki mas compact pero cu mes un content cu ta bay tin. Con mester bay bisti? Ami ami lo bisa come comfortably. Bisti comfortable paso mentally nos ke hasi bo uncomfortable. So bo por bisti comfortable, e ya e ta un e ta un un tipo tòg un business event pero no no mester bin bisti na bachi nada kon dus bin bin comfortably. Bin appropriate. Sí, gewoon appropriate. Business casual por Sí, ta. casual polo damesnan gewoon gainan ku polo. Dus esei nos por bisa. I e great ta di e evento aki ku dos aña pasá ora nos otro speaker a bin i Un deal ku nos a tin kuné ku nos a bai hasi un evento pa mucha, pa student athletes, i ora bo wak e aña aki kada ticket ku wòrdu kumprá dor di un persona ta garantisá un student athlete por bin por nada na e evento ku nos a bai tin e dia promé. Dus dia seis di sèptèmber nos tin e kasi mesun line up di kuater or pa seis or i mei unda nos ta invitá Alistair bin papia eigenlijk e ora ei over champion minded, dus ègt e McCaw method. Cu e atletanan di Aruba. Nos a invita algun ex athletes cu awor ta den cu awor ta ya successful business people mi ta kere test riba nan bo bin papia cu cu como si si como como ex athlete cu a bay Miss Universe ki bo ta top ten top ten toch si top ten dus dus cu a make it in life no dus e idea ta cu via sport via disciplina. Si bo no bira un astro atleta manera un Xander Bogaerts, bo tin hopi oportunidat pa bai leu den bida. It shapes you as a person. Claro. Sí, definitely. I tambe dor ku Olimpiada a kabi pasa, nos a nos ta papiando ku Komite Olimpico pa invita e ya e Olympiansnan di Aruba pa nan bin na haña nan elogio i papia di nan eksperensia tambe. Osea esei esei tambe ta un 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 ya un track ku bo por bai komo atleta. Dus e e. Si tin hende ku, ya, ke yuda atletanan, por contact nos. Nos tin un special pa esei i bo ta bai haña bo flowers i bo recognition pa esei. Pero kada ticket ku wòrdu kumprá ta gewoon garantisá un free ticket pa e studiantenan por bai e anochi promé. Nice. Hopi nice. Esaki tambe lo ta na Hilton e ora? E ta algo ku. E ta basically the same experience ku nos ke bai traha pa e leaders nan i e future leaders nan. Nos ke hasi pa e atletanan tambe. Pasobra nos ta kere den nan ku nan ta e futuro. Dus asina bo ta yuda un hende pa futuro tambe. I unda e studiantenan aki por registrá òf tuma kontakto? Nan por registrá serka nos via ATIA. Nos ta bai sowieso papia ku e tur e bondnan ku tin, dus AVB, nos ta bai na tennis bond tambe, na e baseball bond, pa nan por manda e teamsnan, nan bin ku nan coachnan. Dus ouders not no, No, okay. pero coaches and their athletes sí. Paso e ta un added value pa e coachnan tambe. Claro. Awo tin un edat ku bo lo rekomendá e hendenan aki? Des e coachnan ku e athletesnan ku Sí, nos lo bisa di 14 pa un tik pa 20, nee. Dus 14, 20, 21. Dus si bo ta na skol ainda, echt un student athlete ainda, bo ta welcome pa bin. Tremendo. Okay. Mi ke gradisí pa ta ku nos tambe den studio tambe i nos ta preparando tambe pa dia 7 di sèptèmber ora na Hilton Ballroom di 1 or te ku 5 or di tardi. Yes, i manera semper, semper nos bai tin sorpresa, semper tin entertainment. E nos ke echt hasi un eksperensia. Dus si bo ke bin krese, like I said, e mesanan ta pa seis persona, dus nos wanta e mesanan toch mas chikitu, ku ta mas fásil i mas aksesibel pa abo ku bo grupo di friends òf bo grupo di koleganan, bo ke krese, you want to be, basta, ami ta kere ku tur hende ta un leader, everybody has a leader inside them, ta just bo tin ku yuda nan sak'é. Dus esaki ta echt un evento ku nos ta bai yuda bo tips, tricks pa stop ku limiting beliefs and grow pa, ja, nos tur bai dilanti komo un sosiedat. Sigur ku sí.